Ay kanano? Ay si kanano? Ay Sanarembi, Sanarembi ni. Ay gi sak manabi. Koktagi ton fauba, karimada khetnaba leitabi. Nahak na kana. Meerel Mingsel, nang na suminam laboyri. Ay Sanarembi ni. Sanarembi asi hairaga hikna kappi. Wang thoy na. Ay gi isa Sanarembi di. Nangbu ay gi isa. Laitung pakpi ngata tawno. Ay gi isa Sanarembi di. Tu, mangdelep liba asini. Thawai adubu fazin kiyabana. Tareng adugi langsak aduda. Langsak pagumna. Thawai mi pumba ado. Fazin kiyabani. Amaybi nungsa laymana. Tawningbada tawba ngamki. Tarengleibi aduda Sanarembi gi thawai mi ado. Fazin tuna. Mahakna sananingba mawongda. Adumak sanari. Amaybi arubi na. Nang na maram oiraga. Aigi khoyum laimit thawraba ado. Mangkibani. Khoyum magi saibi jetheng ado. Phangtuna. Aigi ifamdagi. Amaybi mingthol haibado. Nang na matkibani. Sanarembi. Warubina amuk hairei. Nang na maram oiraga. Aigi mit nama asi. Tangkibani. Sanarembi. Kumam chanu. Nahak thakta. Aina utki mapay oina. Tumo hairiba asini. Mapok khudingda. Hawat pangamtanaba. Layman hairei. Kumsi kumzadi saroi khangbada kige moirang leibaksi sabaw lambaw yamna kalli. Mathanda pokpi sanu ningol sing seksinbiyo hayi. Phiral machu ahunggi haira kwa yaugtuna thongalda katu u hayi. Kontak lansiba daungna thu u hayluna su khoyum mapok sele. Tombina. Isi layma handak saroi singi singju sing asina morok asuyang saba asibu. Afaba kudamdi oigadaba mandi. Ngarangsu loktakta hilaksintuna. Hemam sanayay mado laitri haini. Maiwa mangina. Aibu khoyum magi saibi jething pangan kibi. Amaybi tampak nangbu aina hatkani. Sahi kayadagi lisang sitna yekna duna lakhibi. Nangna anawa mairi amamuk sukhat kibani. Ipa hangtaktagi. Samtharakpa wari aduna ngasi phawul loidri. Ai sarakpada maikiba haibado khak yaugdri. Yaugsu yauroi. Arubina hairei. Ima nungsa layma Tarengleibi asina Sanarembi do langchak pugumna mathwai mami ase chao. Nungsa laymana tawdri adu huran batai. Laising adubu aina amuk sananingba mongda sanagi. Haukiba wari gumna singu lai laktuna. Mahakpu kanbikiba ado amuk laktuna kalakani haiba laiti. Mahagi yumban punsi ase kangkung sahengi. Yumta kay takpi haibado oihangi. Tarengleibi asina laituna mangonda fataba thabak kaya ama tawhanba yai. Arubina. Aidi laikhaibiyu haisida lairi. Sumbanda haptuna suba phawgumna. Chakrida taklaba phawgum. Mathwai macha ase imana laikhaibiyu. Aigi laimitse amuk han hapiyo. Nungsa laymana. Ibema adumadi yararoi. Nangi khoyum laimit adudi moirang thangjing magi chaibi jaithengna maram oiduna amuk hanna uba fanglaroi. Adubu lambi ama khakti lai. Nahak laifataba latpatai. Laifataba ningbatai. Madu oiragadi nangi laimit ado pangba yarani. Afataba laising adugi sakthak ado hunbatai. Sanabatai. Nangi pandam ado pangnginglabadi. Arubina. Hoi, Iman haiba ay loini yaragi. Sanarembi masa adu laitung pakli. Sanarembi lokta khongbal phomti mathak aduda hikna kappi. Mina ubada aisi tinsitpa phawba yahuri. Ay ubada kege miyam asina aybu laitung pakpini. Laitung sama nipan pakpini. Aiga sukna samnarabadi soidana longnarakani. Ay muk laibak tibi chanu ningol amata kege moirang laibak asida lairamgadra. He ibudong moirang thangjing paloi tamba laining thau. Nasu laibak chaubisi loktak iyai asida chongthaduna thawai asi tharagi. Kaidaurudoino laina pakpi aina maram oiraga ima ipa ipwagi mingset ase thigadoi saruk. He loktak lairimbi ima nasabu loksinbiro.
ayang lay mapanthoi na yen bangamdredo lining thau nomu matau asi asau khambi ado mai muthat piyo nuja oibi magi sam mateng asi panglugaba moirang thangjing na isanu taloi ayang leima khoyum aibu micheiba kanbiduna lakhiba thangjing aigi ifamda changjadri phaudi sa mateng asi panglaroi he thangjing aibu usittaduna wangang kamjau honkibado madugini aina kha chikliba